Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Udah kayak gangsing lu nya, modal mandir aja. Lagi nungguin apaan sih emang? Gangsing-gangsing, pala lu bepesing. Gue lagi nungguin sesuatu yang berharga di muka bumi ini. Paling juga bediak, kalau agak baju loreng macan tutul. So tau lu, bibir senggarangan. Paket. Ini dia yang gue tunggu-tunggu. Akhirnya tiba juga. Apa bener ini rumahnya Ibu Marsanda Soleha? Ya bener bang. Berapa duit bang? Totalnya 350.000 bu. Nih bang, ambil aja kembaliannya ya buat lo. Oke, terima kasih. Buset ya, ngasih duitnya pas banget. Pakai segala ngomong kembaliannya buat gua. Kagak mau modal apa nenek-nenek. Lah, lu ngomong apaan bang? Kagak bang, itu apaan sih namanya ya? Bibirnya nya kayak telur dadar. Kabur. Songong banget, nya gua dikatain bibirnya kayak telur dadar. Terus bibir gua kayak apaan? Telur gulung. Suwe lo. Kagak sabar gua, pengen buru-buru glowing muka gua. Gua unboxing lu dah. Setan jengkak. Sial dangkalan banget, gua dikirimin garam. Yah, dalah Jonah, tega banget dah, gua ditipu. Ngapa nya, ngapa? Ngapa nya, ngapa? Anterin gua ke rumah Jonah buruan. Lah, ngapa emang mulanya? Udah jangan banyak nanya lu. Emang ada apanya? Udah jangan banyak ngomong lu, gua banting lu. Buset, ya. Umpanin udah, mutin telur udah, nyemprotin antivirus udah. Lah, tinggal nyantai doang ini lah. Kita sembari nungguin Milan buat duit dah. Kakak, antivirus dikata. Itu mah namanya pesti. Pesti apa ya namanya? Gue lupa. Udah sono nyeduh kopi. Lah, yang mudaan lah yang nyeduhin. Ya ilah, nyeduh kopi pakai ngukur umur dulu ya. Pala banggol dasar. Yaudah, sweet batu kuning kertas dah. Kagak ah, apaan? Masa batu kalah sama kertas? Kagak masuk akal itu sweet begitu. Subhanallah, akur sekali kalian. Seperti Dora dan monyetnya. Doranya siapa Tad? Dora Golden. Kalau monyetnya Tolai. Sungguh tersanjung. Buset, sekata-kata aja Ustad. Ngomong-ngomong, mau kemana Tad? Sebenarnya saya memang ingin ke sini, numpang adem, alias nyari telur. Maksudnya nyari angin. Karena di sini masih banyak pohon dan juga kandang ayam. Apa urusannya angin sama kandang ayam, Tad? Saya tidak bisa menjelaskan lebih detail, tapi nanti kalian akan paham dan memahami. Waduh, kagak nyampe otak gua kalau begini mah. Hei, Golden Tolai, apakah kalian pernah mendengar ceramah ini? Sebaik-baiknya manusia, dialah manusia yang bermanfaat untuk sekitarnya. Pernah, Tad. Emang apa dah? Aduh, belum paham juga. Begini saja, agar kalian paham dan mengerti apa yang sedang terjadi saat ini. Apakah ada telur yang tak terpakai? Lah, kagak ada, Tad. Kepake semua. Yang pecah aja masih laku di tukang nasi uduk. Aduh, sungguh malu saya mengatakannya. Tapi daripada saya lapar, baiklah. Golden Tolai, sebenarnya saya kesini hanya ingin meminta telur dan menguji kalian. Apakah kalian orang yang suka berbagi atau tidak? Yaelah, ngomong apa Tad dari tadi? Kagak pakai segala diuji-uji begitu. Emang kita mesin baru apa? Yaudah, saya ambilin benaran. Nih Tad, cukup dah buat 2 hari itu. Subhanallah, tidak kusangka, tidak kuduga. Ternyata di balik rambut yang lebat dan gelimis tersirat kebaikan untuk sesama. Terima kasih Goto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tad, mau ngomong minta aja susah banget. Pakai segala ngalor ngidul. Dan udahlah nyeduh kopi. Lah, masa Dora disuruh? Ada juga monyetnya lah. Kak. Buset, udah sweet dah, sweet. John, Jonah, keluar lu. Ngapa, Cing? Lu kemarin mesen apaan sih? Lah, mesen itu krim sama serum buat ncing. Kirim serum kentut. Nih, garam yang dikirim. Malah udah gue bayar 350.000. Astagfirullah, serius, Cing? Tuh kan, kagak beres kalau mesen di Pace Book. Yaudah, saya ganti aja dah. Duit encing, sekalian saya anterin ke tokonya langsung. Udah, soal duit mah jangan dipikirin. Hitung-hitung amal gua. Yang penting anterin gua langsung ayo ke tokonya. Yaudah ayo, kita langsung ke tokonya. Lah, terus duit gimana ini? Udah pulang sono lo. Pakaian angkatin lo, udah sore. Sekalian beli palmanyun buat nyayur besok. Yelah, kagak ah. Itu kan nyamuk keluar. Ya udah sekalian lah. Dah bocah ya, kalau disuruh-suruh. Ingat Wer, 12 bulan lu gua kandung. Gua gendong dari kecil sampai lu bisa ngetrek. Terus sekarang lu mau ngelawan orang tua gitu. Gua kutuk jadi ular kadut, tau rasa lu. Tuh, andalan banget dah ceramahnya. Iya, jangan lupa tagihin kontrakan yang belum pada bayar. Udah pada telat 3 hari soalnya. Ntar kebiasaan jadinya. Yaudah ya. Ayo John, kita berangkat. Awas CWH. Ibu nggak apa-apa, Bu. Makasih ya udah ditolongin. Lain kali lihat-lihat, Bu, kalau jalan. Namanya juga lagi banyak pikiran. Pikiran apaan sih, Bu? Udah tua mah, jangan banyak-banyak pikiran, Bu. Ntar stroke lagi. Biasa, penghuni kontrakan belum pada bayar. Oh, ternyata dia juragan kontrakan. Lagian gue belum tua-tua banget, keles. Ya udah, makasih ya udah ditolongin. Gue mau beli bedak kinclong dulu. Ayo John. Ayo Cing. Kesempatan nih, gue punya ide. Siapa tahu hidup gue jadi kagak melarat lagi. Iya, terus. Ya, makasih ya bos.